Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm hmo no kuv yuav rov qab los muab ib tsab xov xwm rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no thiab. Tsab xov xwm no kuj yog hais txog a tas leb piaj lossis kev hloov pauv ntawm peb cov nyiaj nyob rau teb chaws Nplog no. Yog nyob rau hnub vas thib 19 no peb cov nyiaj ho hloov li cas lawm, yog peb ho yuav pauv no peb pauv tau li cas yom, thiab peb ho muag tawm no ces peb ho muag tau li cas. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws peb los mloog ua ke tau hais txog peb cov nyiaj nyob rau teb chaws Nplog no hais tias nyob rau hnub vas thib 19 no nws ho zoo li cas lawm. Hnub vas thib 19 no mas a tas leb piaj nyiaj hauv lawv kuj tau lawv ngas tuaj hais tias yog koj muab yuav ua nyiaj Thaib no ces nws raug li ntawm 664.92. Ho yog koj muag tawm no ces nws yog raug 673.11 uas yog nyiaj Thaib. Ho yog yuav ua nyiaj dollar no ces nws raug li ntawm 21.533. Yog koj muag tawm no ces nws yog raug li ntawm 21.800. Ho yog koj yuav muab yuav ua nyiaj euro no ces nws yog raug li ntawm 24.726. Ho yog koj muag tawm no ces nws yog raug li ntawm 25.220. Ho yog koj yuav muab yuav nyiaj Suav no ces nws yog raug li ntawm 316, 3.16. Ho yog koj muag tawm no ces nws yog raug li ntawm 3.67 diam thiab. Ho yog muab ua nyiaj Nyab Laj no ces nws yog raug, yog koj yuav no ces nws yog raug 0.8 tawm me ntsis. Ho yog koj yuav muag tawm no ces nws yog raug 0.8 tawm me ntsis thiab, tab sis nws kuj yuav raug ntau dua li uas koj yuav. Yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav muab kev hloov pauv a tas leb piaj ntawm nyiaj nyob rau peb teb chaws Nplog no coj los rau peb sawv daws kawm paub li no ua ke xwb, es peb mam li los mloog dua lwm tsab xov xwm txuas ntxiv yav tom ntej.